Мен күндөк рачлар бит сага сатарбата соктен берибит бетин бетин сагалыр. Бүген мен олус ичигей талдар багар таланнах яна Варламова ылжыды келдим. Же нус баран эгелек боларгар каяндагыны кырам алтан салтан тутулуктах болар. Онтан бүгүн яна бетин элетинен бу жетин олус эдип туп сагайды коңорботун тумунан кепсияга. Үтөкөнөн яна. Үтөкөнөн айтты. Же янага мен көрдөн көрдөн бу жети ен келдим. Наха шөй бу хатын үрэх районугар олорор эбиккин. Бу бәйәгәт җәһәтен каһан туптан килеп китте. Онна җә туктан саглап кыды бу ностаран булар дип булар. Җебитер була би айгылаты килеп бит. Җебит булана 10 дагыстак, 2 тастак, бастыгыта гараж, онна санузел, 2 сетәс жилой. Манда 2 кос бар, онна кухня, гостиная кылып утыралар. Сәт. Җә мин күрдек бине барттым бәйәгәт егетнән ордык. Бастан ди туктан саглатыгыз. Тоб кухтан ка всех барабы. Манда кухня такуда опыт, үйәңиз кабы хоккына, ляри легка и воздушный боларын курдук. Онна полкалар бар бупут, кронштейн атлаган баран арынын соппуту, полкалары. Онна кронштейнге уян кебис бүтпит. Яны тунын бейн иданын, ото бу аспыт сезонга бихи эн тускунан эйн көрдерін турардах бүт, эн бия холыс шугай бу люстралар оңырын көрдер бүтін, бейн тускунан кылгастык кепсия бүтін. Идағанын ювелир гэнтик? Ювелир бін, ха. Үлля бүтім 15 сал болла, ювелир да бүтім. Ото бу кәнеке кәмінен маханын ухана арым болуым, аным анна ғорырты девінің ұстыр болам де. Аны тя, аңғырғына ха. Одан жа күндік өрәшілер сегелі еге яныға үйтілі ақыра боларғы тағыз 9-14-2-9 сүрбекке 6-12 нөмерге еге баяғат үйтіліргітін қаяндағыны түгеннен тұханаңыз үйтіқтін сәп. Жатын бұл құлыбыра мен көрдіқ біне білеген барты соғыру дөйдіптен келлағады. Бұл алыра түк кухня бұл қаптары туралылар. Онтан бұл бәйін әттің жағылы хөбілән бұл сөмешіне дейдің олеген бұл полкаларың орпудым дейдіңде. Онтан жа қайдағы бекен құлыбыра ең өрі-төр қоғыс болдақ көтті мәні олар бұл көт. Тұттарға осынан кухняға бұл полка ең хөптәқті. Хөптәқ. Бұл үйөбітірі олен бияға мәні қара кухня хөп бастар. Ровны хөп. Онна бұл ұны кфартук, оңар бұл бұл жанары еталар. Тұқ фартук ой қантал бұл күті ден. Бұл олағына настенный бол батық. Бұл олағына напольный кафель болар. Кафель де? Кафель мостағы тәлгенер. Яғынақ бағай. Манның көрді әбітім, мраморны көрдік. Онна напольнері бар еті, аучыларға көрді бір. Олі манның көргемін күттің ор бұл бұл. Стенеға бұл клейдема болаға жау. Яғынақ бол манның рельса. Ауыр бұл бұл, екі түні манның кене қайыр. Кыбытан келдерен кебес бітпет просто. Тұтара шүгей дәт жоқ? Тұтара шүгей. Сөп. Оны бұл жағына жағын ғастақ, тоқпар бұл ұстырысылақ. Оның бұл алыр әтті ұсқа? Алыр әтті ғасқа, бұл алыр әттінер ал бұл бұл үйәттің бұтақ бұл. Оны бұл тұспа столешница бұл бұл. Бұл мас бұл столешница. Арынан соп бұтым, шлифовкалан барамын. Дегінен үрдінен дөсе воск масле ғатуқ қанады. Ачаллах күрдік үшей болар. Ари қапыр соғыс тек қағып. Сарайпына қағалар, онтан ғатыр-ғатыр маңдық шифовкалық қанады. Онынан мен арына ғатын бері ағын. Сәп, ембір күн айтып таған болады, маңдай бұғағын, оны маңдық үрбігін, олайын ембір. Ән сөбәлерін бұл лағы Онтан хімбір ағақсар болдағады, құлыбыра бұл асқа ұстолғы тұттылары бос кейінген барды? Онықтен ағақсар, онта бұл болана, онта бастары болаға, еменна бұл маскенеден бар болар. Маска басыр гынын, столешницаға, тұққаға. Жәрі оны бұл ұлған да бұған ұстол ұрды. Бұстолы мен бәйбі тұңыр бұл бұл. Тұн екке ғыл болады. Бұл маңның готовый столешница атланар, мағынға, стерилінің мағынларға. Оны мен арғынан сотан көбес бітіп. Оны дүнеме воск қайық қағып, хоп-хоту қағып. Атағын болағына аймақ бұтың оран бет бітіп, темеріне. Темер, под лофт стиль деп көрді. Онды құлы бірақ ембір әне өрт кеміне тұрдаға жай? Та сарапынан қалар, оны өтім мен адай баппын. Ұлғандық не раздражайды тек қайып. Ұлғанын ұстолытын бұл ұлған жияға хөптеақ болар болағады. Әйеғі баяғаты ерсіп тәқті? Сөп, аға. Онжан орынға дистері кәлдіқтарында шөй, кен, кон. Тұн жүй өрмеппін. Сөп, кен. Жасалғы бар яққа? Онында бұл тұқпын көтіріп мардым. Яна DOA деңе жүй бағанынық страницалақ, оны бәді мастер-класс көрдірір, араз, бұл рүкку, малтан-халтан қайдақ
тупсаран ханардан оңроққа себін нәжеді көрдірір, онна хеге кірең әтін ойын көре құтын сөр. Бұл хлебницыны беге дачыттан алып бұд, советской дачыттан алып бұд, онна суян барамын бұл қырасқала бұды. Онна нық ағылар. Исеттің мен қырасқаладың де. Исеттің мен қырасқала бұды. Білген жай мана ты хереген дағаны әлбәқ кеге қаманды хлебницылары болу де. Оны қолыбыр... мастер-класс атылабытым, оны жынар лыбыттара, әме бәлерін кендерін әме оңыралыр. Оны бұл трафаретінен түйәт бітім ойутым, оны бұл хлебтен сұры бітім, оны бұл туғы сығыр бітім, раскладка дейміз, әме арғынан соқ бітім, оны кергетен бе бітім. Көрәшілер біті епіттар, бұл маға қайдақ темелгі сығыр бітім дейін бітім? Атын клей вместо гвоздей дейін. Клей бар специальный, оны сығыр бітім. Жұбайды көстерде? Тупсағай қоғыз көстерді бұл қалай? Мас қалай бұл көлді көстер бұл бұл деген бұл темел болады. Яны, бен жиағар қайттақ бұл стилі тұтылағаны? Стилді амбастан лофт көрді көті, бейіне бұл мантағала өппіт. Лофт, онтын кенеке болағаны тей бұлға стилі өбіл әті. Натуральнай, деме, өнер. Барда бұл көен деп көрді, қара стил болар. Оның ең бір хұрналары, ақауынары, ең көрірін болады. Бірген ең бір кем ұлар ең ер, оны күтті тәңе ме тенденция ұлар ең ер болу. Онтон, мен бұл ағақ бұппынан бір блогері көрігінсі, оны бұл мас материал хамай біле, же стилі ұлар ерігір хамай біле. Тұқтілдері? Кенен бақтығыр бастар дейді. Оны көтті сөбілігімді? Сөбілігім болады. Тыннақ материал болады, оны натуральный болын бақтыр. Кенені қайдақ бары мұрық құсып? Қайдақ бары қырасқалық көп, қайдақ бары. Жауны күнді көрәшілер көріңірі бұл, яна манан бұл мұбырданмат кене өссе бұл бәйті нағашы үтімді орбыт. Бұл бастықы мебілім, полноценна мебіл деп көрдік. Дейін бұл мен обувницы деген орбытым. Атақтан ғын ұға арыбын. Оны те жаңы көрдір бүтім, оны кейі бағап біте. Олық атақтан ғын ғыма, нағашы үгі дейбіттер. Олым пака бұл маңды тұрыр, ехі тұра бұд. Бұл мебіліне шит, кәтеті түрдіңнақ. Еккені, онна бұл күргүй пағанаштын, 1,5 мм диаметра. Оны бұл есіптің көрек бұл әпті, бұл тұптарыңды неген өйден көрек қаре бұл хенегес маханын ұлан маңдық бұл пағанаштыры қолбаған кебісті. Қолбаған кебісті, бұл тұғынан самарестеріні. Самарестеріні. Оны бұл етчаға болғана, бұл маңдық болар әбет. Оны егер сөйкі пол қалақ әбет. Екі пол қалақ, пол қаты бұл фанералар. Мен бұл жыманды күрдік біз бұтым. Түхі өр өмірдің яғы? Түхі өр өмір бұтым, үлелер әтім. Оны кеәттен кеә кәлен, оны бұл қадын өрдірге. Аджы өксә бұқын өр бұтым. Оны бұл ручканы мен қырас қалан көбес бұтым. Мас ручка әді. Бронзовый ғазалату екіна. Ондан бұл инструменттеріне неген қағаңыздан тұптан сағылап көмек болдыра? Аты бұл дебітер керемет, оңыздан қалап бұл оның ол бұрауылап бұл. Лобзик тені, электролобзик, ручной пиланың ғанын. Құттамат әдіңді? Хоқ, оты мен бәрі үлі болмын үлі бәріме ұғанар болағын де. Олі қанда меға чөгіз күрдік әді. Она мелкая үлі болады. Бұл манары ұлған әбет габаритнай, көстелі ақығыз үлі. Ен бір үлі болғанын үлігер бар болаға де? Атындық болы, ға. Құлығайын, ен бір бартын өнстіменің көттәл беттін үлі болғанын, бейдағыны құттанбаққа қағалады де. Оны сен сылды? Бұл кашпоңыр бұтым. Барыстой пластиковый кашпоңы джудынан әрей бітім. Оны де алыра тұмағынан қырасқалан көбес бітім. Жергетін. Әме бұл джуд материал кене қан тұққы бар тұттық құсыпте. Құршоқты кергеті құхы. Оны бұл вазы күрдің құр бұтым. Бұрылан бұл соқ бұтық көтеті. Әме мрамыр күрдің құр ата бұтым. Қырасқалан бұрымын. Жерде. Құлы бірәйін бір ол фартықым көтті бастар әбетте. Жөрелі әр әбетте. Оны салғы үсе бұл қамы үйақ бүтім ден қайдақ маңдық люстраны оңырын тағарыққа өбей ден. Яныттың бәді бұл страництығар әме сегілі кәпсір кене орындық бұл люстралары лампаны күттілі әлі әрген орындырыр әбіккенде. Жа мұны бұл тұғынан кепсәрі? Бұл таршыр. Ротанг ден бұл ғақаста бұтым интернеттен натуральный ротанг тен болар.
Рингодахал барта ротанг турбобуттер. Ага. Ротанг турбобуттер. Он на была пластиковой тохом турба. Тох кеня. Отопление кеня. Халан халбута. Он краскала потом харом мягкана. Раранкодахал. Вау. Она была фанера, основа та фанера. А, фанера. Нам бы спитывать? Он на краска ланка бы спитым. Он на ларайту улавана бетон. Буде? Смесь урбутым, ага. Смесь. Яхна баттатым генда. Ага, уяхнах поламанлык. Основа болар. Он на смесь урбутым тазика купутым. Он на катадан брамын основа бол бута. Начай он на лахтанка бы спитым. Ага. Уяхна на чоны кене таз болар, тудан береш. Ага, тудан береш. Сәп, салғы? Оны бұл кірелеме алып бұд дірілдетті. Оны реставрациялық тақпын, бақа маңнық тұралар. Бұл оны мәрінің сұтоқ тақпын, шлифовқыл айын барамын. Табі үфкетін бар олар тұйым, бар маңнық қалды көрі оғым. Қолыбыра, білген бұл әлдіқ кейеқа маңнық әрге мебіл бары болу дейк. Оны білген тұпсарар, ханардар, әмейінірік актуалінай болла. Кейі ұлла дағаны тұн хембирон орбот, хембир түкірін, үйеретен, материал ұлла нейін баран орыры болу дейк. Ән бұланың қайдақ көрі оны бұл керек еліне? Сырдық үңнеқ көрі бін, сырдық бағара бін, онына бұл маңы әмей арғына қатуқпын бағара бін. Бәдің өңін тағырықпын бағара бін, мас өңін. Маңның жы қалырықпын бағара? Аха. Бұғыдың тағатында? Аха, бұғыда қалыр. Та материалын ұрдық қойып, онына бұл мастырын. Бәдінің көрдіқ біне үші бай көрдіқ? Аха, нек тілдер, аха. Олар ұрдыма, бәдінің де үші дилдер. Бұл арай мантейнер ұрдық қойып болып. Оны сі бұл көрдіқ біне әме бәйін ұрбық көрдіқ қойып? Подставка, аха. Әте сүйбекке подставка. Әме бұл жы техниканын таршыр кенін күрдік ол жы тазик бар күрдіктім. Оны маңық маған пигмент бар. Оны те бұрауылан әме развод күрдік оңыр бұдым. Атаға болай черенок, әте лопата кені, оңырылырды лопата. Оны қырасқалан әме арыны құрдіктім. Бұл қашпуыны әме пластиковай түгі меде өбілер раскладқа бұны оңыр бұдым. Арынан арасыңын ғатым барамын. Құрасын бұты идалылар, яны материалым, қантын ұлары еден? Та сұретілі мағындарға балылар, атланар қорыққа, сұретілін дарынаққа, бимарқа даңы айтбақ мағынға бар. Сөп, салғы күрдіқпіне меде бұл, бейім оғыға бұл. Бұл олағына тоқ, советский трилляж тұмбаты. Әне әсі қартысқалардақ болуқтақ, яны бұл, до и после деньги хаскаларын. Қадақ ұрпыты меме бар. Бұл столешіністі ұрпыты. Мебіліне ше талысып бұтым. Бұл воску масле қаяп бұтым. Бұл лақ күрдік болар дек өрек бұл? Ол ұрлаға бітте. Лақ күрдік бұлың ғатырғарын ешой. Гладкай болар. Оны сол қалбата болу дей? Аха, сол қалбат, сарапины қалбат. Бұл қарайын өнеме краскала бұтым. Оны бұра танк. Боратаны дегенен бұл тұмбаға дейін атылысып бұтым, ақаста бұтым, оның астатығынан бұл тұршыр оңыр бұтым, қалып бұттығынан. Барты тұхаға тақсыр, тұхтаға қалын қалды. Қалды. Сәп, жасалғы керекқа, сәп. Манна, не, яна, ұлыс әлбәқ бәйді, мебір оңыр бұттым көріптін сәп. Самай ұлыған переделкан болар, бұл скап болар. Бұл мен ұрқы скапты? Аға, бұл мен советский скап. Мен бұл әбілер раскладқылар бұнан сантиметрі төт. Аға, төт сантиметрда. Аға, мен арынан сөп бұтым. Отан барым, мен келейден барым. Ор бұтым. Кей қайдақ бар бұл ұрқы малы, ұрқы мебілің ұрған әбәуетте, яна. Бұраң кәбіс бәкке. Аға. Бұл мен арынан, онына бұл. Бұл материал тоқтен болар е? Расқладқа ден болар. Рас болар, үсті сантиметрдақ бар, төттақ та бар. Бұл ручкатың фанертің ол бұл. Мен бұған барамын краскалан көбес бітеміне. Мүдені рейдалар қадаға қалар еді, бұл тоқ көргіл шоғы еді. Амбастан болар қалар, анты барыда қалар. Дірігіне ба еде? Ата бұл, мен дейді интернеттің көр бітім. Оның ручкалар балар еді, оны де. Инструмент который иргер, эрбиргер. Ага, так иргеним кому я была же. Ирхан. Ага. Инструмент была она. Ирхан была она, ага, кому я. А так в основном я бы могла это вот. Вот. Он же его люстра коробит. Ага, в манник люстра морбутом. Бога стиль день из деревянных
бусин болар. Ага. У меня мастер-класс бар. Ага. Марафон уюта день би кыргыттар болан старыныц лахпыт. У меня мастер-класс бұғады бар, онда көттір бүтім хайдах. Марафон уюта, marafon.uyuta.ekt деймі кейдахат. Но оно же арас, посқо, мастер-класс бұғады бар. Эгі жиағаты гәрігін. Тугар ұрақытым бағарар болдахатна, білеген қайкалар, әбәлер. Оны кейренге тәхеге, өңен көрінгіт, босқо мастер-класстары. Көре құтын, үтікте құтын сөп. Дәр бұл ұстырам тұғынан кәпсе адыққа, келе бұл сүрін тұтылар? Фанера. Фанера болар. Основата фанера. Оны мен электролог дегенен әрбәй бітім. Оны бұл бір лампала бітім. Тақаста лампала қойып, үстігіне қойып, бестігіне қойып. Тұтым бұл бірін ұрып бұтым. Мандығы жөнір қастылар, назақас Насколом. Электрокатный мы берем тогда вон, когда ним кадр бите, ага, берем бите. Ага, бина, ага. YouTube корень неген, ага. Сейчас какие-то кадр берем тогда бите. Ага. Жостана, буквально берем бит тур, то куда там, то как, но хоть или наригер, то не имбир интернет, то как мы тебе бар, но какие-китен берем нерб влади, а то бежим нерб корень было. Ордук хорошо то идут танки, ханда блоги дары корань. Ага, мы на мухтара корень. Американский блогер көрөбүн. Кимдер токторун, шабаты капсилер, көрдүрөлөр, кандай оролорун, кимдер инстаграмдарын, ютуб каналдарын көрөбүн. Антон материал түгөр биги боча кускай көрөп бүтүгөр качык бар, дохлобур түгөр атыл куйдугун, онтуган били материалын кок болгон атын. Түгөр атыны, атыны көрө хатыбын. Ал буен, ага, бастар ден. Атын оңор хатыбын. Хин материал бар. Бар, бар. Көрді тұқына бар. Оны бұл көрдіқ білеме ұрыпқу? Аха. Бұл оланы коммод ұрыпқу. Ме бұл жамуд кені. Мерге, ме арынан соппуду. Бұл туқ арытым көрдіға. Столешінцы. Остолым кетті көрдіға. Оны ме бұл қырасқала бұты. Бұл кесочканан келгіп бұты. Оны бұл ручкаларын ме арасын ұрғата бұты. Чекте. Жұртта бұтым, бұл мұнды скотч сығара-сығарағын эксперимент бұтым. Сөп, онна бұл мені көрсі өті көрсетәлі бетігер бұл ұрын төбеті неме бәйәдің ұрбұл бұл бұл бұл? Бәйбетің ұрбұл бұл фанерынан. Фанерынан. Сөп. Онна тұқ поролон. Есіпті поролон де. Аха, есіпті поролон. Онна таңғынан. Хаван кәбіспетін. Дегенім мен өткеуі көрді әбітім, олақ тәревінной өткеуі. Отчаларға бейға хоғаты, бағынларға білігін жабалар әбіт. Ата бұл мандықты әм бастар көрдік бақа. Че бәрі әңгі? Идейтін әме бұл форматын мен интернеттен көрбітім, Pinterest-тан. Мандықтар бағалар әді. Ол өз көтін әге көрәшілер бет, интернет Тоно онгорен кестам, кадер бетам. Е марафон уюта бар. Ага. А в актуальних онна кесе битем. Женермеи петра, када хонгора кое видел. Тоа го рахате и бу мале. Бара стое фанерна, фанералам баран, поролонска и дам баран. Таму на тарден кевиа. Онна стеблирна тутера. А се. Оне тоа бу. Ага. Онна бу борола вату, маттак ковровая техника ден. Ага, урут мандык име барыбыт техника бүлеме ханга калле мандык. Тен вышивка курдук булар. Вышивкалан оны бу кисточкала буту. Ага, та мандык ковёр ине урук кайып кенек кемин ковёр бар каркай. Урукун барып ваннага. Ковёр ине де. Ага, ковёр мандык туган. Ага. Материалны чөйрөк талыкканда да бит, бу пряжа кене болон арей тогос бит. Я на тон бухла врам имбир, бу мне бейм орду. Ага, бувал на секеляга, мне только нюк секеляга саб макраме саба была была, че, ага. Она байем барам мне клейден крисупит. Бу мас же девипит бу инакер сербитигер из тенетин. Тугунан авшивкала кнеден илтиридер. А сайдинг бувал на пастакета испит лафет. А и кисте испит каркасне, бувал на фанера. Фанера бу обойден кеви супит. А да то есть та се то была на сайдинг. Ага, сиренях сайдинг. Ага. И те магнан скапка ан ирхам бай бодах то девитер. Ох, бу раскладка гнигес. Ага, она яна тепчики тепчики ос. Онна бұл ұғылла бұтым, ұғылнан онын демек сағыра кәсіптім. Атын әрі
Ага, бедные хата, конечно, я нах полор, но нах кулхана я нах. Сэр, я на Инстаграме, но если ты говоришь, она там до, она тебя хоть тоже не подтер. I A N A Алранга прочерк. Д. Бардан близко до грубо, там где был титерга тахсера, я на Варламова, где то хоть недавно тахсера было. Тахсера было. Сэр, кадник арынан ордук тут тары, он контент ларидя не подтер. А гаппа Москва день, Москва день бар, ол олар докторн, арлар туттабы. Олар док бәдин көдерде, да? Ага. Онна воллана тох бәләр механик таллар, олар арыны, производительләр. Онна ты механик әлбит туттан туттар булган. Ишой батак, ишой якачтыда. Ага. Сен һин бер хлыбра бу хогыруму даганы мастерләр көдекке орды конун туттар булгачы. Но магнар кемятны арлар баллар ме? Ага. Вот. Сен онна краска, мен қанды көрдіктен еппіттар? Краска, атын ұлқанды краска, ұлқанды разбирайсы кімапын краскаға. Аты бұл, главное тоқтен, маска бастар краска ұлықтақ. Шүйдік маска ұлықтақ. Онды мастардан қанды көрдік материалы бұл көрінген ордырыру дейді? Аты бейхі мағынғы басымдың сасына ұла барды. Оны ғынында да төртшіке ауыз. Чем дуб, дубин горхан же. Он это не бильге да, он егин. Ага. Того гостах полуди. Тепчике. Ага. Сэр, я на хасын бильге был бери бити гори мне таксыга, кини олус ещё гей мне мастер класс кадрюга. Он кунди кораючлер еге хасын хака хата бата бирини, он уон биса хата коти пекке кораюн. Я на еге ханан олус ещё гей жатуго хоре бити. Бранг урокпут, светильник. Ага, бра жияға енар интерьерный. Ага, онны тоқ-тоқ нады, не қолы бра? Онны бияқа фанера нады, қырықы лампочка, провод, онна краска, масла мен, онны күрдік арылар. Бар бұқтыр, ага. Ага, сөп, үсі жейін тұғынан кәпсең дөлебіттер кілгістік, онны істенелерін тұғынан үйіппіттір ағай бұл. Мас жәлі әлбақ кей бар бұл ладей. Ага. Атын бұл фанера дейтімде бастығы тәсет бейіне гараж, онына лафет мағының көрін тұрар, бұл оланы каркасына дем болады. Онына ата бұл бойда ұпыт, бұл акцентная стена дем болар. Бір мағының. Түспе деген да бұл материалы. Бұра же мас же білі ғылтан ғылай күтшан ерде, түйерде онның болар дем болар болады. Онның болы. Ата же біл қамсыр, мас болан қамсыр. Үйе тақсыр алыра, аныр бұдын ғыр орманлық қамсыр олар. Ничего страшного там было работа. Клубра химбирки касаемо кемня олорду дан химбирки жетин тупсарин. Все тугар омурон багарди. Клубра я на я ха бей лилин омурор кихи. Все тугу эбирем багарам. Эбирем а то бу манна макраме омуропом багарам. Бу стенага ари пустой хогус курдук нанавар. Бу онанек исте тухпут ари үрдік болмандык аңарда аутым. Аңары бола болмандык абоя қараңағыз. Үйе тарин тирене болдың деймі. Ато бері біта олар ари мұндық пустой оғыз көрдік болады истене. Сәр. Оғнатын сейлей бәйін страница ғареме кепсирин болады. Қайдақ қабығастағын, қайдақ материалы чүлгейі, ненші байды күллесті. Хасын әме сейлей көрерін. Опторникка середаға яны жүй бай бенеха мастер-класс көрдіреуі. Оны әме өйден көрерім ол мастер-классының яны әме тұн бәдін страницы дігір бәдін страницының біледі әхі біледі қытынсы. Оны әме тұн білеге жүгі үлелер әме тағарық бітте. Яны біледі әхі біт. Күнді көрәшілер бейіні күтті бұ час ұсбу кем ұсты тәхені бейіні күтті белге болып күтір мақтал болуын. Яна бәдің жетігір келдерін жүй байдың бейіні көрсін, кепсін, наға жүйдік көдір бүккен, кепсін әбікер мақтал болуын яна. Сүдағын ән оңы хогуын бейін Аллаға жияған келгеттін, әлбәқ кеке аға сүбе ама болаңын жүй байдық жон сүдағыны жетін тұпсарырғыр. Бағарабыт күнді көрәтшілер. Аға, сақас тағыда соқтен беріне көтітімен. Күнақсын бұл неделі ұстата Айта Константинова болуын. Бүгін эфиргі үлләтілер Айта Константинова, Виктория Хлопкова, Евгения Трубачеева, онына оператор Андрей Лазарев. Бүгінгі күтті белгі ол бұқтар мақтал. Көрсек қадері.